Il est l'heure d'aller faire un gros dodo. À quoi elle joue? Je crois qu'elle veut ressembler à la maman de Ronflex. La maman de Ronflex? Dodo, dodo. Maman t'a préparé un bon petit lit douillet. Viens vite te glisser entre les draps et faire de bons rêves. Fais dodo, Ronflex, mon petit frère. Fais dodo, t'auras du lolo. Fais dodo, Ronflex, mon petit frère. Fais dodo, t'auras du lolo. Maman est en